Les animaux de zoo. Il y a beaucoup d'animaux dans le zoo. Venez voir. C'est un jaguar bébé. Ils vivent dans le jungle. C'est un singe orange araignée. Ils vivent dans les forêts tropicales. C'est un aigle africain. Ils vivent dans l'Afrique. C'est un kangourou orange. Ils vivent dans l'Australie. C'est une girafe de bébé. Ils vivent dans la savane. C'est un hippocampe adulte. Ils vivent dans l'océan. C'est le serpent diamondback. Ils vivent dans le désert. C'est une linguille électrique. Ils vivent dans l'océan. Le zoo est tellement incroyable. J'espère vraiment que je peux revenir dimanche prochain.